ar y ciw, a wi'n desperate. So fi'n mynd i weld rywun nabod rhywun i weld allai jwmpo'r ciw. O fi a Gareth yn arfer nocan yn biti yn Aberaeron. Yn Aberaeron, slawer dydd yw e. Ie, gyda ni lan i Ddrygioni, do fe? Do, do. Sai'n cofio lot, cofia. Na. O'dd gwallt 'da ti bryd 'ny. Wel, tipyn bach mwy o. O, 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 ti'n mynd. O, ti'n mynd, Janet! Drychwch fel, maen nhw'n mynd i, fel maen nhw wedi heneiddio. Ni gyd yn matcho bois gyda'r melyn, ydyn ni? Eh? Ia. Pa ran o di? O, mae'n rhons i felyn. Dy trons di yn felyn, Dafydd. Hwnna di trons lwcus, da. Reit tu ôl i chi, reit? Reit i tu ôl i chi. So chi'n dod mewn y toilet? Nadw! Nadw! A ma' 'da fi Owain Cerrig Mowr fan 'yn. Reit te. A ch'mo' pwy sy gyda fi fan 'yn? Anghofiwch Cwm Rhondda, ma' 'da ni Twm Rhondda. Reit, fi'n credu bod lle i chi fynd nawr. Diolch yn fawr. Hwyl, joiwch! Yng nghysgod y Maen Llog, rhown groeso i Eleri Penrallt Lwyd. Diolch o galon i chi, croeso cynnes i chi gyd i faes y brifwyl yma yn Nhregaron, yng Ngwlad y Cardi, ac mae'n bleser cael bod yma.